Dibukak dulu jo Singgalang Layo. Lalayo. Anak rang jauah, oh, Tambangan Layo. Nan disusun jari disusun, marilah yo maaf kami pinto, marilah yo maaf kami pinto, alai lah sembayang lah dimayo kini, alai lah sembayang. Eh, manyanyi maminta ampun, lalai bagurau awak sama. Lamko lalai nan kaduo nan alah datang, alai lah sembayang lah dimayo kini, alai lah Tuan ai. Singgalang iko lagunyo, dema nan sairiang saluang jo dendang, alai nan sairiang saluang jo dendang, alai lah Tuan oi, dima dimanyo, alai lah sembayang oi. Barakalah mudan banan kon, dema iduik mananti rila urang, alai iduik mananti rila urang, alai lah Tuan oi, dima dimanyo, alai lah sembayang oi. Basinggalang tadanga runtuan, dema urang babaliak hinggo jalan, alai urang babaliak hinggo jalan, alai lah Tuan oi, dima dimanyo, alai lah sembayang oi. Oi, nan pai jo ati rusuan, dema oi, nan tingga kanyang tamakan, alai oi, nan tingga kanyang tamakan, alai lah Tuan oi, dimanyo kini, alai lah sembayang oi. Eh, dibukak oi jo Singgalang, baitu gurau nan biaso, alai baitu gurau nan biaso, alai lah sembayang lah dimayo kini, alai lah Tuan ai. Duduaklah sanak tanang-tanang, dema bagurau samalam nangko, lalai nyo ombak nde jo Pak Saye, alai lah Tuan den kan alah tibo, alai lah sembayang ai. Alia lagu Lintau Basiang, nan lamak gurau samalam ko, kok panjang bana ka Singgalang, baa kaba lagu nan iko, Pak Samsulah masuak sanjo lah samalam ko. Urang Lintau pai basiang, Bagolai-golai tokisai juo deh, Pak. Bagolai-golai tokisai juo. Oi, Singgalang Kubu di ateh kandangnyo ombak samalam ko, lalai lah samalam ko. Bia bialah tandeh asa bagurau nan jo inyo, lalai lai nan jo inyo. Singgalang namonyo gunuang lerengnyo, bangarai-ngarai di bukik tampek paladangan. Bak den jo tanah tapi. Iko lagu kubu di ateh laragu awak manyabuiknyo, nyo bak den lah manyabuiknyo. Kami nan latiah dek mauleh dek nyo ombak baurak juo, nyo ombak den baurak juo. Pak Zulfahmi ka maksa iyo di jiran kini batanang jo nyo ombak lah sakampuangnyo. Batanang duduak samalam ko, bialah kami nak badendang, Pak Zulfahmi dangakan pulo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dunsanak pancinto Talang Sarueh, khususnyo pancinto saluang dendang Cimpago Talang. Dunsanak di mano sajo barado. Dunsanak jan kama-kama, ako agak malelet sinyal awak malam kini ko, batanang sajo dunsanak dulu di channel nan iko, saluang dendang Cimpago Talang. Dunsanak nan alun mamfollow halaman kami, silahkan di-follow, ya. Kito menuju 40.000 follower. Jadi, kapado dunsanak kami nan hadir samalam kini, nan lah tibo, bantu share-share dulu ka grup-grup Facebook nan ado. Nan lah datang, nan lah tibo, yo, baulah sinyal awak sajak malam kapatang, nyo cok-cok baulah sinyal ko malam kini. Sungguah pun sinyal baulah, dunsanak jan kama-kama. Sabalun kito lanjuikan ka lagu-lagu nan dimintak dek dunsanak kito samalam kini, kito imbau dulu Kak Sutan, malam kini kito kedatangan tamu spesial, seniman tradisi jauah-jauah dari Kota Padang. Pai manyilo SDCT se kamari. Jadi, dunsanak jan kama-kama, tetap di channel nan iko, sabanta lai akan hadir seniman rabab, sabana segeh. Tapi alun buliah sabuik namo lai. Tu, sanak. Ha, basobok. Baliak jo Kak Sutan tantunyo. Nan ka maudaro 2 jam ka muko tantunyo, sanak. Talabiah dulu dari Kak Sutan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baa kok malamah bana kito malam kini, sanak. Oi, di-share dulu ka grup-grup yang ado. Ayo, bako ado lo tukang gusuak, sanak. Ayo. Jauah-jauah datang ko dari Padang tantunyo, sanak. Ayo. Dari Bunguih. Dari Batang Kapeh Bulubuak Timpuruang. Ayo, mato lapeh badan takuruang. Mantum pencerahan di sanak tu. Nah, sanak, yang ka mangikuti bintang di balakang. Ayo, bintang, ado, ado. Ayo, buliah. Target bintang kito malam kini ditantang dek Facebook ko, 2500, sanak. Tolong dek dunsanak jo bicaro ka mantum pencerahan dek dunsanak sasanjo ari ko, ah. Ndak, Abang Maksan tu ado lo lai, selain Maksan. Eh, ko segeh lo lai dari Maksan. Ha, yo, bako Kak Sutan lo malagu ne. Hei, ayai takalok baru lai pukua 8, tatidua baru pukua 1, di dalam atinyo dandam, nasib badan den lai balun tantu, jo rabab ko sanak. Aduh, jegeh sabana tu. Susilawati, selamat malam dan selamat memonitor. Ema Sari Lema, mantul. Aprizal Jadi, selamat malam dan selamat memonitor di sana. Aprizal Jadi, mantul. Terima kasih atas jempolnya. Bintang di sana. Dibantu babintang di sana. Oma Faisal, balun hadir lai. PT Sensuar, selamat malam dan selamat memonitor. Kalau indak barangkek bisa. Oh, hadir ka sasaran tu. Pak Anwar Effendi hadir. Oi, selamat malam, Pak Etek Anwar Effendi. Ya, ya, yang barado di Alam Panjang lo, Petek ni. Oh, Sungai Lasi. Ya, ya, kecek Pak Anwar iko. Oh, Mak Cicai. Yo, Mak Darwin Sikumbang. Ah, tu nyo. Erizal, mantul, Ema Sari Lema. Selamat malam yang baru bagabuang, yang baru masuak di-follow, di-share ka grup-grup yang ado. Aprizal Gali, Jakarta, hadir, Uniel. Selamat malam dan selamat memonitor di sana. Wirman Sulaiman, selamat malam. Uni Susilawati, oh, Pak Haji Uje Ramli yang sedang berada di Timor Leste tentunya di sana. Selamat memonitor di perbatasan Timor Leste. Erizal Mantul, oi, Koperli Hasenda, Angin Malam ciek sanak. Jadi, bako diputa Angin Malam nantun. Pak Zulfahmi Suhaimi Kemang Sayo yang barado di Seremban, selamat malam dan selamat memonitor. Mas Ari Rema, selamat malam dan selamat memonitor juo. Pak Wirman Sulaiman, oh, Mak Darwin Sikumbang, Susilawati, ya, kuah diagihnyo kuah jempol, kuah intan ngarak apo ameh kuah. Oh, jempol gadang. 3378 yang sedang barado di Papua. Selamat malam, dunsanak kito yang barado di Papua, dunsanak ka grup-grup yang ado di Papua nantun. Hai, Yanuar Kaidir, selamat malam. Uda Alwan Rial, selamat malam, Uda. Mak Darwin Sikumbang. Kamar Datuk Mulia, selamat malam. Erizal, oh, Izal, Jakarta hadir ni. Hai, selamat malam. Dunsanak kito yang barado di Jarakarta. Jakarta. Sawali, gop, yap, gop. Ayo. Oh, Susilawati, Febri Fauza. Oh, Nyi Ombak. Acok bana sinyal lo, baulah, iyo. Iyo, baulah sinyalnyo. Oh, Depi Sarcaniago, agiah taruih, ayunkan bana Uni, ayo deh. Wirman, ayo. Mak Darwin Sikumbang, Uni Susilawati, 3378, Mak Anwar Effendi, Isna dibagikan ka grup-grup yang ado. Mak Katik Maju Indo, Mak Katik Maju Indo, Mak Darwin Sikumbang, Susilawati, Pak Win Darwin alias Nyi Ombak, selamat malam Mak Katik. Ayo, PT Sansuar mantul. Pak Zulfaimi Suhaimi Kamang Sayo. Ayo, selamat malam, dunsanak SDCT. Oh, 2021 di ma sajo barado. Salam dari jauah, moga sukses. Salam ditarimo Pak Zulfahmi. Ha, tu nyo. Pak Sautadi ko yang sadang manjua mangga jongkek, mudah-mudahan. Oh. Pak Haji Uji. Pak Haji Uje, selamat muncul Kak Sutan betul. Ayo deh, selamat bersuah, Pak Haji. Ha, yo, selamat berjumpa jo Kak Sutan. Yo, seperti galak terkekeh. Artinyo. Aku mana telepon? Sopi jan telepon lo, Pi. Sedang siaran. Oh. Sedang siaran. Masuri Rangkuti, yo. Mamik Bandung hadir, selamat malam Bandung. Henriko Kiper Bangko hadir, selamat malam Bangko. Ayo, Riko yang sedang manggaleh nasi goreng, mudah-mudahan laris manis. Dewi Sijunjuang pai buru. Opi buru, di mano buru ko? Yo, Sijunjuang. Di mano Sijunjuang ko baburu, eh? Ah, di Dharmasraya. Oh, Henriko Kiper, Bangko, ayo, selamat malam. Ridwan Caniago, ratok maik ka turun ciek mak. Jadi, bako diguguah jo maik ka turun nantun. Tu nyo. Ah, pokoknyo share di sana. Ka grup-grup yang ado. Oh, dah iyo lagu baburu babi ciek bu. Kecek Henriko Kiper. Ah, jadi. Ah, bako diguguah lo. Baburu babi. Mak Darwin Sikumbang. Lagu baburu babi ciek bu. Jadi. Ah, yo, asal basaba ko arato tu. Ah, barabak buliah ko sanak deh, ko rabak segeh bana sanak. Uda Afrizal Surau Lawik ko ciek lah lamo dah. Afrizal Surau Lawik, selamat malam dan selamat mamonitor sato mandanga di rantau Malaysia. Mudah-mudahan dunsanak kito yang barado di Malaysia sehat-sehat sajo di sinan jo keluarga. Iyo. Ah, tantunyo baumua panjang barasaki murah. Ha, tu nyo pencerahnyo dari Kak Sutalo. Ha, iyo. Oh, Sawali, bialah sinyal baulah, Buyen. Ah, jan kito nan baulah, eh, kito malah ka baulah, eh. Uda Lawan Riau, assalamualaikum, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lagu ciek, Papua Manurun. Oh, Sungai Pua Manurun. Ah, jadi, bako den nyanyian. Ka Sungai Pua, awak manurun, awak manurun. Oh, jo saluang sanak, kalau jo pusek pales, eh. Iyo. Darmison Con, selamat, oh, salam dari Mentawai. Ah, Tania bakanak, bakandak, ha? Baa dak nampak masutan. Oh, Tania nyo doh poro. Oh, udainyo ka baralek dah sanak, jadi ka dapua masak. Ha, iyo. Oh, salam dari Mentawai. Ya, iyo. Ah, selamat malam dunsanak kito yang barado di Mentawai. Mas Edi Lama, selamat malam. Dodisa. Assalamualaikum, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sanak ambo sadonyo, Susilawati, Ida Sutan. Oi, jan lupo lagu Uda. Ado videonyo dikirimkan ka Sial tadi sore. Leh, baco. Deh, dak takana baco ulang se lagu apo, jan serik-serik bana ni. Agak ciek lagi. Yo, dek Pisar Caniago. Ah, yo, salamaik malam. Bintang lalu nado dari sanak. Abah carito dari sanak. Oh, Mak Predi kito ba alun jo hadir lai, Mak Sabarek nan Sati lah. Woi, salamaik malam, Mak Sati. Ayo, Mak Sati yang salaku mairik katidiang tantunyo. Ayo. Mak Predi panen kaduo. Ayo, bapadi masak bajaguang maupiah, timun marantang tali, bataranak bakambang biak, baumua panjang, bamurah rasaki, ka mantun pencerahan dari Kak Sutan doa. Ayo. Woi, nyo, Mak, salamaik Mak mangudara Kak Sutan. Ya iyalah sih, no, dong, nyiak. Nyiak. Ayo, Uje Ramli. Oh, Pak Haji. Pak Haji, oi, Pak Haji. Ayo. Uda Dodisa, selamat malam dan selamat memonitor. Yo, Henry Kokiper, selamat malam. Mazuardi Sutan Batipuah. Akonyo Mak Perdi, Perdi ambo. Mak Perdi, ha, iyo. Mudah-mudahan bawang sakadang-kadang tekak barekuang, nama Perdi. Aduh. Rajo Linduang, lagu Biduak Ketek, ciek mah, jadi. Biduak ketek lah dilamun ombak. Di saluang lah di sana, ayo. Madarun Sikumbang, mantul. Share baliak sanak ko ah. Malam abah nak kito, malam Minggu malam abah ko ah. Al-Mupia Datuak Tan Marido, minta lah tok pasaman ciek mamak. Ah, ambo dari Bukittinggi, di ma Bukittingginyo Uda? Ah, iyo. Oh, Petek Sansuar. Apak Koto Tuo Karimbo ciek, Bu. Ah, jadi Koto Tuo Karimbo. Ah, deh. Koto Gadang Karimbo, Tek, Koto Tuo. Ah, Koto Gadang Karimbo, Tek. Oi, Koto Gadang pai ka Rimbo, eh. Nit, nit, nit. Lah, tu dah salah, Tek. Kota Biang Aciknyo, Petek. Oi, Zainades Yan DS. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ah, ko Mak Sati, ah. Oh, salam dari Mak Sabarek nan Sati di, oh, jo parantauan di Lapiak Gurau SDCT. Ah, salam ditarimo yo, Mak Sati. Eh, Mak Sari, Mak. Mak Kawel tibo-tibo lah. Enrico Kiper dulu. Pak Sutan, oi, jan lupo lagu baburu babi, Pak. Awak pai baburu, alek ka Sijunjuang, Pak, jadi. Ha, bako lagi. Baburu babi no ko. Oh, Armen Pene, Bukik Tandang maimbau nonton, mantap. Apa, selamat malam, dunsanak kito yang berado di Bukik Tandang. Irma Yunita, oke. Irma, selamat malam dan selamat monitor, dibagikan ke grup-grup. Oh, yang ado. Mak Predi Predi, ya, assalamualaikum Kak Sutan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mak Predi Predi ambo yang sadang, oh, panen kini. Ha, tunya. Rizal Mersing. Ah, selamat malam. Uda Aman Rial, baulah sinyal yo Kak Sutan. Iyo, buliah ulah sajo ko ado. Tarimo kasih gadang kapado Pak Haji Uji Ramli yang telah melayangkan bintang 300 tentunyo di sana. Tarimo kasih gadang-gadang, mudah-mudahan jadi amal. Ayo. Armanus dari Bangkinang. Selamat malam, Bangkinang. Ah, Bangkinang nonton lagu Ocu di sana. Ayo. Ado lah lagu Singingi ke apo? Kuantan Singingi. Ah, ilia bondar, mudiak bondar. Iyo, iyo lah bondar tu. Tunya. Ayo, Aminus dari Bangkinang. Ayo. Ah, ado lah lagu nan sana. Kuok Bangkinang. Ayo. Enrico Kiper, selamat malam. Mak Katik Maju Indo, dibaok ka Ambun pagi, banyo Kak Sutan jadi. Mak Sabarek nan Sati. Ha. Nakan Mak Sabarek nan Sati, Cikgu Malai, dunsanak ambo di Lapiak Gurau SDCT. Kito bagurau samalam suntuak ko nyo Nur, nomor katidiang. Ha, iyo. Kito ko bagurau samalam suntuak, yo. Ko nomor katidiang, ha. Ha, di Lapiak Gurau atas nama Yelmi Drawati 55420102 279253, 21539 di sana. Ah, sakali lai di sana, 5542, oh, 0102, 7921, 539, BRI di sana atas nama Yelmi Drawati, mudah-mudahan. Ayo. Oh, talaksana capek-capek di sana. Ah, kito datang lo aktris-aktris yang cantik-cantik. Ah, kato urang siko jeges-jeges di sana. Aduh. Ayo, tarimo kasih. Oh, bintangnyo. Oi, Pak Wah. Oh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Maaf, talambek Kak Sutan. Semoga sukses, lancar acara kito SDCT. Ah, tu liur Pak Wah. Pak Wah alias anak gubalo, Pak Wah Eri. Ha, tunyo. Alias gubalo, api dak kabalo itiak doh. Hei, hei, hei. Ayo, Mak Sabarek nan Sati, ko lah dibaco tadi. 13 kubalo itiak, saikua pandai makan bondang, rang kampuang bilo ka babaliak, maratok nagari batinggakan nan duo. Tu kok jo saluang dunsanak. Oh, deh, raso di pucuak anu kompong deh dunsanak. Tunyo. Mak Predi, Predi, eh. Salam dari Banten, Mak Sabarek nan Satia, eh. Jo sanak sapaguruan nan ado di nagari jiran. Ayo, kapado Mak Sabarek nan Satia, kapado Pak Anton Kotas-Kotas, kapado Harimau Agam tantunyo, kapado bagai. Jo, pokoknyo nan barado di Malaysia lah tantunyo dunsanak. Dapek salam sado, eh. Dari Mak Predi kito. Ayo. Oh, salam dunsanak ambo sadonyo di Lapiak Gurau. Tunyo. Dek kito ka mambao pandendang Nurwan. Nurwan. Oh, nomor 1. Itu makasuiknyo. Kito mancari konsumsi jo otonyo. Atuak. Atuak, barati dunsanak. Tolong dunsanak bicaro tu. Buliah, buliah, buliah 500. Buliah 50 dunsanak. Buliah 20. Iyo. Iyo. Sesuai kemampuan. Yang penting ikhlas. Tantunyo. Tapi tercapai target. Ado untuk pambali bensin, ado untuk pananyian aktris. Petek Sensuar. Tanggal bara ka bagurau samalam suntuak baliak, Bu? Rencana tanggal 16, baa dek kito nan basamo, eh. Oh, dunsanak sadonyo, rancana tanggal 16. Baa. Kalau panuah kateh katidiang ko, kito guguah tanggal 16 tu. Bagati, tolong dek dunsanak jo bicaro. Nah, dunsanak, Sapriwal. Ayo, yang baru bagabuang, yang baru masuak dunsanak. Jan lupo lo, oh, mangikuti channel Kak Sutan tantunyo. Batu Tingkok Badendang yang akan maudara. Satiok patang. Oh, Sinayan. Sinayan tantunyo dunsanak. Oh, terima kasih. Oh, Mak Predi Predi yang telah melayangkan bintang 500 tantunyo. Bara bintang tu baru menikah? 800 dunsanak, jauah bana dari, oh, jangkoannyo baru balai. Untuk sanjo ari raya. Ayo. Gugur dunsanak. Dia lambek. Dia lambek lego asal lai ka manang. Tu, itulah pencerahan. Dia lagi dulu, jo. Dendang-dendang nan rancak tantunyo dunsanak. Oh, apo? Oh, Silawek Talam. Alun masuak, Mak Gawai, lai. Alun masuak lai. Mak Gawai. Jago lah lai. Singo barantai bagai, singo lalok. Iyo. Bunda Rista, beliau sedang berduka, kakak kandung beliau meninggal. Jadi turut berduka, wak. Turut berduka cita atas meninggalnya kakak Arista alias Singo Lalok yang berada di Purwokerto. Tantunyo dunsanak. Ayo. Kami dari keluarga besar SDCT tantunyo mangucapkan bela sungkawa. Itulah pencerahannyo. Sanjo-sanjo ari dunsanak. Nah, digugur dulu. Yo, dendang-dendang nan rancak. Jan lupo share dunsanak, share sabanyak-banyaknyo ka grup-grup yang ado tantunyo. Atuah, Bang Uji, salah. Tadi lah. Tolong dunsanak jo bicaro basamo mangko manjadi karano Lapiak Gurau SDCT kito basamo nan punyo. Makin mantap sajo SDCT lah cok bagurau samalam suntuak, semoga SDCT semakin sukses. Amin. Iko Mak Katik terlaksana barakek karajo samo kito antaro kru SDCT jo pemirsa kasadoalahnyo. Mudah-mudahan bisa kito bagurau samalam suntuak ko sakali sabulan lai. Semoga. Diagiah dulu Kaburu Babi. Permintaan Riko Kiper. Ai bana naiak samalam ko. Bara bintang ko? Oi, tasabuik baburu babi, oi, kini ko lagunyo mintak. Oi, tasabuik baburu babi, oi, kini ko lagunyo mintak. Babi lapeh lupa lah lari, samuik di garan lah manyalak. Babi lapeh lupa lah lari, samuik di garan lah manyalak. Oi bagurau-gurau lah kito, oi bagurau di malam kini. Oi bagurau-gurau lah kito, oi bagurau di malam kini. Bara ka lamo den banangko, mananti rila malam kini. Bara ka lamo den banangko, mananti rila malam kini. Oi bagurau mintalah lagu, buruang babi samalam nangko. Oi bagurau mintalah lagu, buruang babi samalam nangko. Iyo dari urang paburu, bapamenan ko ciek sajo. Ko iyo dari urang paburu, bapamenan ko ciek sajo. Ko baburu-burulah uda, nan pulangnyo lai patang-patang. Ko baburu-burulah uda, nan pulangnyo lai patang-patang. Lupalah payah dek bakaja, nan dapek dagiang samuik urang. Lupalah payah dek bakaja, nan dapek dagiang samuik urang. Mintalah lagu nan takana, bagurau awak samalam ko. Mintalah lagu nan takana, bagurau awak samalam ko. Kaja indak baa, dapek maeso jadi juo. Indak bakaja indak baa, dapek basorak jadi juo. Ka si Junjuang iko baburu, pamenannyo ciek sajo. Bia lambek kami manunggu, asa lai pulang ari rayo. Bia lambek kami manunggu, asa lai pulang ari rayo. Gantilah lagu dek nan lain, kok panjang bana ka lagu iko. Kok maraso riko, tak ka mungkin, nan bela janji dikarang juo. Oi, kok maraso, raso lah tak mungkin, nan bela janji dikarang juo. Ayo, Mamak Zaimur sadang sakik mato yo, ndak bisa manonton, mandanga sajo, semoga lekas sembuh yo, Mak, ya. Pai buru ka si Junjuang bisuak, Pak Pandeka. Iyo, jauah buruan riko ko. Bantu share-share baliak dunsanak, bantu share-share lagi dulu ka Ratok Pasaman. Permintaan sia, ai? Permintaan Uda Al-Mulfida, Al-Mulfida Tan Marido. Wah, bantu share baliak. Kalau 200 beko dinaiak rabab. 200 penonton ko ndak rugi dazen kamari. Ya, bantu share-share. Lah rami penonton beko baru naiak artis papan atas, wah, artis rekaman ko mah sanak, jarang batamu, sering basuo. Janiah aianyo Batang Pasaman, tapian mandirang mudo-mudo, uda ko lapenan dari tangan, indak baganti ka salamonyo. Oi, uda ko lapenan dari tangan, indak baganti ka salamonyo. Si nan dulu udah bajanji, bajanji arek bakato bana. Simpang lah tigo bakabun laweh, indak lai pueh mato mamandang, hati nan harok yo harok cameh, cameh kok udah manyuntiang urang, hati nan harok yo harok cameh, cameh kok udah manyuntiang urang. Kelok baliku batang sinuruik, ikannyo tasabuik palarangan, kok tadorong daganjua lah suruik, antah kok udah dalam pinangan, kok tadorong daganjua lah suruik, antah kok udah dalam pinangan. Ah, tu nyo ha. Bantu share-share 102. Tu ah, bantu share baliak sanak. Agiah taruih. Ah, tu ah. Bantu, bantu, bantu bagikan baliak dulu dunsanak. Bantu share-share. Tu gak mulai elok sinyal wak nah. Ah, tu ah. Diagiah dulu, Sungai Pua Manurun, permintaan Da Alwan Rial, rang Koto Tuo Agam. Anyo Mbak, baa dek bacarai kasiah sajo yang lagu lai nyo Mbak. Kok bacarai kasiah jo nyo Mbak mintak, tapaso lagu panutuik. Bacarai kasiah ndak buliah di tangah-tangah tu, tu aturan eh. Ka Padang Panjang jalan manurun, jalan manurun, badorong kasiah, bapijak, kalah bapijak, akan badorong kasiah bapijakkan. Oi kasiah sayang, Dek tampek ati jarang basuo, tampek ati jarang basuo. Selamat malam, Rina Octavia, Rina Sungayang. Ya, di mano gurau kini, Diak? Assalamualaikum, baa kabanyo gurau samalam suntuak, mamak-mamak sarato dunsanak ambo kasadonyo. Kecek Pak Zulkarnaini nan barado di Palu. Samalam Pak Zulfahmi Suhaimi Kamang Sayo, Uda Afrizal Jali, samalam malam. Janji Alga tu manyo anak denai, akonyo, sudah ko bana. Dibacoan dulu, Mak Sati. Iyo, sajak dapek pirek rang Bukik Okoh, Mak tukang anjuang lapiak guru STCT, jo tukang irik katidiang lapiak guru STCT, lamo lambek dituruik juo, kan mantun duh curitonyo. Sanak denai di lapiak guru STCT. Mak Sati, ah, tu ah. Tolong diari-arian katidiang-katidiang, ah, Pak Wirdi jo Mamak Rimo Agam, Pak Anton Kotas-Kotas, mano baliau? Tando lai hadir naikkan sari lamak, Edi Zulfir Mardi, yop. Pak Abu Arwah, selamat malam, Pak Abu. Siaran putih-putih, cuaca kin ndak elok. Tatap sajo di siko Pak Zulfahmi Suhaimi Kamang Sayo, sabanta lai elok tu. Mah itu mode nah. Salam kenal Yoni samo baju kuning, yop. Uda Firman Long City, bantu share-share ciek Uda Firman. Diagiah dulu. Salawat talam. Permintaan Mak Gawai. Ah, si Alga bana duet jo Aai. Eh, Alga duet jo Aai. Ndak lo buliah cikgu sato. Samo Lahat Jaya. Buka. Inur. Kok mamuluik beko tapaso Mak Gawai kanai bintang 500. Ah, tapi kok dapek dek Aai, ndak usah Mak Gawai bakirim bintang. Lai suai. Tolong komen dunsanak kasadolahnyo. Kok mamuluik dek Aai nan iko tapaso Mak Gawai kanai 500 bintang. Tapi kok lai dapek dek Aai, ah, manang Mak Gawai. Ikolah lagu nama Salawat Talam Lalai. Ai, salah. Oi, nan. Buruak jo baiak nama, tolong diganggam lalai. Ai, tolong diganggam. Isuak ko ado nan kanduang, oi, ka gunonyo. Oi, nan bakandak dama, alah dibari lalai. Ai, alah dibari. Oi, dari jauah nan kanduang, oi, mandanganyo. Jikok mangabek dama, rancak jo budi lalai. Ai, dama, rancak jo budi. Oi, kok jo tali nan kanduang ka putuih juo. Bia mandanga dema, oi, dari jauah lalai. Oi, oi, dari jauah. Oi, nan bakandak nan kanduang dibari juo. Alah dicubo dema, baiman taguah lalai. Oi, baiman taguah. Oi, ka badan juo nan kanduang. Makan, Mak Gawai dek takuik ka kanai bintang 500. Lah iyolah samo jo Mak Ijih jo si Rina bagai. Jadi manang liau. Manang Mak Gawai. Jadi penilaian tu 100% ka Mak Gawai tu. Ah, jadi karano lai lah samo, Rina manonton ko mah. Maaf nah, ko Mak Gawai manilai ko mah. Adolah samo jo Mak Ijuih, alah samo jo Rina bagai, ndak jadi Mak Gawai kanai bintang 500 doh. Lah badabok-dabok doh lah si Ai tadi. Bila nak kata dando Mak Gawai ko acek si Ai. Kironyo pemenangnyo jatuah ka Mak Gawai. Jadi dunsanak, dek dunsanak kasadoalahnyo, dunsanak ambo di Lapiak Guru SDCT, konyo nomor katidiang Lapiak Guru SDCT samalam suntuak. Atas namo Yelmi Indrawati, 55420102792153 9. Basamo mangko manjadi dek Lapiak Guru SDCT tapa sponsor. Tolong komen dunsanak. Alga komen akan Mak Rina, kan yo yo lai pas lagu iko. Iye. Iyo. Ayo komen nah, komen. Abdul Muluk samalam. Sero lo ai cek Depi Star Caniago. Nde, nde, nde. Mak Gawai lo dek tu nah, pado takanai 500. Nah, di bakecekan samo jo Mak Ijuih, mokasih Mak Gawai. Taman gigi si Ai tu. Ha, harus ka apo, jatuah jantuang si Ai deh. Bang Alek, Bang Alek lah tibo tadi nak. Bintang awak 800 baru. Jadi dunsanak, dunsanak kasadoalahnyo, baa gurau samalam suntuak kito. Kecek Mak Gawai kini nan ka kito pacahan lai konsumsi jo sewo oto. Itu tadi tu. Ya, konsumsi jo sewo oto. Oto ah. Lambuik taruih ai. Jadi, kapado dunsanak kami, ha, tu ah. Beko rabab pun naiak katiko penonton awak 200. Kalau nyo 191 rugi datang kamari. Beliau artis rekaman. Ha. Tangguang-tangguang. Pai manuruik awak se liau kamarinyo. Apo nonton 100 lo, tu baleh lau. Bantu share baliak lu. Mulai Sabai Nan Aluih lagunyo, Bu Zaimur hadir. Ha, Sabai Nan Aluih, Mak. Ha, insyaallah ya, Mak. Kama dah, eh? Ha, diagiah dulu. Singkalang oyak kapo Mintuo. Terima kasih, Mintuo, 100 bintang. Ulang sabelok lai, ai. Ndak kan mamuluik doh tu. Oh, ndak usah lah doh. Nyo kali itu lo usahnyo. Diagiah dulu. Singgalang. Kubu, Singgalang oyak kapua. Nah, bantu share-share dunsanak baru tibo. Bantu tinggalkan like dan komennyo. Biduak ketek dilamun ombak nan hanyuiknyo ka hulu. Dek ibo angin mako ka tapi, kasudahannyo sampai juo. Pandai bana uda manembak, manembak indak jo piluru, kanai sabalah jantuang hati, iman di dado di. Bia kareh badai manimpo, niaik hati sampai ka tapi, dek takuik den pandayuang lapeh, dek urang. Pandangan mato samulonyo kini jatuah ka dalam hati. Tapuak ko indak uda baleh, alamaik den nai rindu surang. Sadang di tangah biduak tiri, mungkin dak sampai ka subarang. Jo apo den nai songsong ria, baanyo biduak nan ka lalu. Atau bantu share-share, bantu share baliak. Uda Muluk, Abdul Muluk ya. Singgalang laruik malamnyo ni. Ah, tu Singgalang laruik malam. Ah, diagiah dulu ka Batu Balang. Sanang-sanang sanak mandanga baiko gurau samalam ko. Mintaklah lagu nan takana. Kok lai sado nan dapek ka kami bawo. Diagiah ka batu balanai mak, tanang-tanang samalam nangko, olalai, batanang-tanang samalam ko. Lai rami sanak nan datang, olalai, si Katidiang samalam ko, olalai, si Katidiang samalam ko. Oi, diagiah ka batu balang dek mak, dicubo pulo mandendangkan, lalai, dicubo pulo mandendangkan. Di ma hati ka namuah sanang dek Da, sadang kasiah Uda bajalan, olalai, sadang kasiah Uda bajalan. Dari Bonjo Lubuak Sikapiang dek mak, sampai bajalan Indopuro, olalai, sampai bajalan Indopuro. Alah patuik Tuan bapaliang dek Da, lah tampak elok ka gantinyo, lalai, lah tampak elok ka gantinyo. Rambuah radang rasonyo hati dek Da, aia mato palipua jajak, lalai, aia mato palipua jajak. Bagaluik rindu dalam hati dek Da, kasiah tadorong Uda Maila, lalai, kasiah tadorong Uda Maila. Ambuih saluang patiak sarunai dek Da, tibo di lauik manggalombang, lalai, tibo di lauik manggalombang. Kok tak dek Tuan nan mamulai dek Da, alun denai ka gilo surang, olalai, alun denai ka gilo surang. Guruah patuik panuah bolimbek dek mak, pandan tajamua di subarang, olalai, pandan tajamua di subarang. 700 carikan uben dek Da, badan batamu mangko sanang, olalai, badan batamu mangko sanang. Ah, tu nyo ha. Lah panjang ka lagu iko, Kak Sutan kamari duduak. Gosohlah rabab samalam ko. Ayo Da Zain duduak di siko bagai tu. Sambia masetel rabab, Kak Sutan mambacoan komen-komen. Ah, kito naiakkan dulu tukang rabab kito, tukang rabab papan atas. Artis rekaman hadir ka pondok kito, beliau adalah Uda Zen Nikno RB. Nah, itu namo beliau di Facebook. Beliau sering live-live YouTube beliau Banyak nan ma-share baliau, batua. Ah, tu kaset baliau banyak lo, nah, akunnyo. Tu ah. Ah, tu Robek Zero sanak tu ah. Share sabanyak-banyak e lu. Ayo, labiah 2 rupiah, ah, rancak bana sanak. Ayo. Nan ka mangikuti bintang di balakang tu buliah sanak. Oh, bintang kito samantaro 900 baru sanak. Ayo, buliah mangikuti di balakang. Ayo, yang ka badonasi ka untuak Mamindah anu, cukuik sabanta sanak. Atua! Halo! Halo? Halo? Aduh, tu ado sanak. Oh, basetel saketek ado sanak konsolek eh. Ah, tu. Muhammad Rafi Afif, selamat malam dan selamat monitor. Oh, Uda Abdul Muluk. Ah, yo, Muhammad Rafi Afif. Lima Pedi Ajo. Minta lagu Banda Sapuluah. Jadi, ko jo Rabek ado sanak. Jo Rabek o Banda Sapuluah lamak lo sanak. Ayo. Oh, Tuan Mas Eri Rema, Mak Katik Maju Indo, Pak Haji Uje Ramli, selamat malam dan selamat memonitor. Wirman Sulaiman, Mak Predi Predi, Mas Eri Rema, Susi Yanti Mantul, Mas Eri Rema. Muhammad Rafid Habib, Atua, share baliak sanak. Atua, mudah-mudahan sinyal rancak. Mak Predi Predi, oh, tarimo kasih kadang-kadang, 200 bintang yang telah malayang ka Mako SDCT ko di sanak. Bara bintang kito baru, oh, pandeka? 1100 tantunyo di sanak. Atua, buliah mangikuti di balakang tu. Ha? Bara lai? 1400 lai. Ah, tu nyo. Mas Ari Rema, Pak Abu Arwah, ambo permisi dulu yo, Bu, yo, sabanta, sabab ambo sadang main apo ko ah? Main bulu tangkis. Ah, jadi, Pak Abu, ha? Selamat malam, Bang Alek. Ah, yo. Oh, Uni Seroja, selamat malam dan selamat mamonitor. Ayo. Budi Suharman. Oke, Pak Abu, oke, Cek Ibu Malai, Mas Ari Rema, Muhammad Rafi Habib, Susi Yanti, Pekanbaru Adil Cego, selamat malam di sanak kito yang barado di Pekanbaru, Muhammad Rafi Habib, mantul, ayo, Depi Sar Caniago, Mas Ari Rema, Seroja, Yel, oi, lai bisa lagu Uda nan Uda kirim tadi sore. Lai dah. Oh, di Marpiajo, Banda Sapuluah ciek, permintaan dari Medan. Nah, tu nyo. Ah, jadi, bako lagi, Banda Sapuluah tu. Nah, ayo. Ah, terima kasih mintuo yang telah malayangkan bintangnyo pulo. Oh, 100 tentunyo. Ah, tu nyo di Gasue. Atua, kukuah taruih di sanak yang barado di Padang Panjang. Ayo, disebarluaskan ka grup-grup yang ado. Ah, Seroja, selamat malam. Hendiri, ayo, oi. Mas Ari Rema, terima kasih bungonyo. Abdul Muluk, syukur alhamdulillah. Mugah-mugah sehat Mak Suran, Mak Sutan maksudnyo, deh. Ayo, mudah-mudahan. Atua, bagikan baliak sanak. Ayo, ka grup-grup yang ado. Oh, Pak Haji Uje, Aprizal Jali, Aprizal Jali, Pak Katik Maju Indo. Mas Ari Rema. Babaliak ka nagari ciek, kecek Yusmalini. Ah, jadi, baliak ka nagari. Uda Laundrial, tarimo kasih. Oh, Pak Predi Predi, 200 bintang lai. Bintangnyo tertanda SDCT. Ah, tu nyo. Tarimo kasih gadang-gadang. Pak Sairman Sae. Oh, mintuo Susi Cik Piah. Ah, bintang. Mak Katik Maju Indo, Padang Panjang sinyal tagak tali, Kak Sutan. Tu nyo. Depi Ardi, suai maik ka turun. Oh, balam jo rantiang jadi. Pak Sairman Sae, Uda Almundial, tarimo kasih. Mintuo Susi, Cik Piah Bintang. Ah, Abdul Muluk. Ah, Muluk Patopang Gontiang Muluk. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Dari Abdul Muluk Patopang Gontiang. Mak Sutan, lai buliah mintak lagu awak Sawah Liek, Kak Sutan? Jadi. Bako lagi Sawah Liek nu di sanak. Ado Kak Sutan Sawah Liek babeda lo. Oh, diagiah lagu ka Sawah Liek, bialah denai yo mandendangkan. Ado sanak. Wah. Di-setel dulu sanak. Aduah, di-setel lah bek tu sanak, danga sanak tu kililik eh. Ai, angkuik-angkuik tabang ka langik, dijinjiang kaki sabalah, sudah suto mukalaf pulo. Aduah. Ah, share baliak sanak, sambia mansetel tali rabab sanak. Ayo. Muko-muko Bengkulu Utara hadir sanak. Salamaik malam dunsanak kito yang barado di muko-muko tantunyo dunsanak. Ema Sari Lemah mantul. Tarimo kasih kadang-kadang. Mak Zaimur yang barado di Puncak Pato tantunyo. Mudah-mudahan sehat walafiat sajo di sinan tantunyo. Uni Saroja, salamaik malam dan salamaik monitor. Aduah, digugu jo rabek di sanak. Ado ngalau, lai lo gelitik di sanak. Bisa jo lagu Kamarau, oh, Kamarau bagai di sanak. Atau disetel sudah sanak, buliah agak manjuyang lai. Itulah pencerahan di sanak tu. Asa sanjuari ko. Atau share baliak sanak, yang ka mangikuti bintang di balakang tu buliah juo tu. Ayo, yang untuak bagurau samalam suntuak bisa diansua maisi katidiang yang alah tatera di ateh tantunyo di sanak. Yang salalu alau irik dek Mak Sati kito. Ayo, sairiang sajalan jo Mak Gawai tantunyo di sanak. geser sana. Antah ka lantai di Antah indak, antah indak. Antah ka bamban mudo-mudo, antah ka pandai, antah indak utang di badan, ai, bausaho iyo nan kanduang, ai, nan kanduang, ai. Antah lai urang kabun mah, dikan anak mandi batimbo, di alaman mamintak ampun, ka dunsanak antah tasabuik beko di nan. Bukan. Ditabang masalah di Munggu, enggeran balam tigo gayo, sambah talabiah nan dahulu, co itu adat biaso. Biduak Japun tu mah pandayuang Japun, sarek bamuek api-api, balayia tantang lautan, balayia juo sanjo rayo. Ampun baribu mah dunsanak kali ampun, ampunkan badan samalam kini, kok ado kato ka nan bukan awak bagurau di udaro. Mangko co itu bana baletoan, kambang bana bungo rampai, kambangnyo di tapi banda, ureknyo ambun baraselo. Mangko co itu bana ka dunsanak bakatoan, kok panjang bana jangguik ka lantai, manusia basipat gawa, kuning kok kami lah dunsanak, ei. Anak mudo lah mudo tuan, ei. padendang. Alun ka jadi doh Mak e, nan padendang sagadang iko baru pandan, sularo banyak nan tagantuang, dalam tagantuang manyulai lo. Sagadang iko mah baru badan, sansaro lah banyak nan batangguang, dalam batangguang nan dek Tuan. Oh, lah dirasai lo. Ai, barasai lah pulo. Acor sanak. Ah, tu ah. Saru sanak. Kuat, dioyak lai. Kuat. Tu ah. Share baliak. Sabanyak-banyaknyo ka guru-guru yang ado. Ha, diagiah ka Ranah Jambi. Ha, ko nan Ranah Jambi di sanak. Share sanak, share, share. Nan ka pulau, kito ka pulau. Nan ka pulau, jariang lautan. Nan ka pulau, jariang Nan bagurau, kito bagurau, ati nan rusuah, buliah nan ilang, ati nan Oi, nan ko ado nan sadang marantau, tukang rabab, sadang perai, tukang rabab, nyo sadang perai. Share di sanak, tu ah, lah 182 di sanak, mudah-mudahan tembus 200 di sanak, yang ka mangikuti bintang di balakang tu buliah juo tu. Andai gaba-gaba di laman tansi, rang punyo anak urang Muaro, nan punyo anak urang Muaro. Asa lai saba ka mananti, lamo jo lambek batamu juo, lamo jo lambek batamu juo. Oi, indak guno dicari sabab, putuih tali dek ulah tali. Tu ah. Baliau bakandak lagu di sinan. Ayo, katiko tukang manggusuak. Ayo, katiko tukang manggusuak-gusuak ko di sinan. Buliah tu manambah bintang. Buliah mamintak lagu, eh. Ayo. Datang satu sani bisa tu. Ayo. Kamaraun bagai di sinan. Lagu oyak-oyak tu, Kamaraun. Manga Jambi lagu. Ikolah lagu, onde lah ranah Jambi. Ikolah lagu, onde lah ranah Jambi. Bialah denai, yo mandendangkan. Bialah denai, yo mandendangkan. Putuih badantiang, onde lah tali rabab, nema putuih badantiang, onde lah tali rabab, nema putuih disembah, lah disembah, onde langan baju, onde langan baju. Indak lah guno, lah guno dicari sabab. Indak lah guno, oh, dicari sabab. Bacarai lah dulu, ande abi untuang, ande bacarai dulu. Sudah iko basatu, sudah iko bajojo lapek. Begitu tu. Talua Kuala, onde lah Banda Dalam. Talua Kuala, onde lah Banda Dalam, onde dari Sinar Sari. Eh, di Sinar Sari, eh, dari Sinar. Ai buruah baiak, elok diganggam, dada. Ai lah buruah baiak, elok lah diganggam. tigo, elok dicari lain ka ganti. Jo awak banyak basansaronyo, ikolah guno racun dunia. Oi, indak guno dicari sapaik, diuntuang carai dahulu. Sabana gagang dek tu karabat, pasai jantuang manangguang rindu, ye, racun dunia, samo dendangnyo. Kini ko lari, malah dek kumbang, dilarian lalu, dah ka pucuaknyo. Kini ko ambiak udah dek urang, lah pasai denai, oi dek lakunyo. Racun dunia, iko lagunyo. Alah awak mamakai tangan, baganti dendang, oi samalam ko. Kasiah alun jadi, dia basampaian, antok basuruah ambiak dek urang inyo, ye. Racun dunia, ha, namo dendangnyo. Dek kudo karap batapak kajai, dek kudo kuniang batapak kaco, apo diarap jo dagang sansai, elok balawan jo nan kayo, apo diarap jo dagang sansai, elok balawan jo nan kayo, racun dunia iko lagunyo. Sakali lai ka sukarapan, bagurau lamak dek samalam ko, ambiak pamenan dek sukarapan, indak bapitihnyo raun juo, hei, racun dunia, samo dendang. Di siko rusak dalam hati, kalau badan ko agak agiahnyo, oi ko nan ilang alah den ganti, tasai jantuang oi den nan iko, racun dunia iko lagunyo. Tukalah lagu, wai kanai lain, kok panjang bana ka lagu iko, ambiak pamenan dek jo nan lain, banyak sansaro tukang rabab ko, ye, racun dunia, namo dendangnyo. Ha, tuah. Guna racun dunia sanak. Ha, tuah. Silakan share baliak di sanak. Ha, tuah, lah 200 labiah di sanak. Ha, buliah juo mangikuti bintang di balakang di sanak. Ha, share dulu ka grup-grup yang ado. Ha, tinggalkan like dan komennyo tu di sanak sabanyak-banyaknyo yang ka mangikuti bintang di balakang tu buliah bana tu di sanak. Ha, itulah pencerahannyo. Weh, salamat malam muda Bos Bintang yang barado di Payakumbuah tantunyo di sanak. Ah, yang mudah-mudahan sehat walafiat sajo di sinan. Ah, iyo. Dinanti lo kedatangan muda Bos Bintang ko. Ah, mudah-mudahan berkesempatan. Ikan padang silang geni, mudiak an padang silang geno, mudiak an padang silang geno. Tadi lah sanang jo nan kini, tolong lah tenggang ka nan lamo, tolong lah tenggang ka nan lamo. Mati bulan tu. manjadi tarandam kaki kaduonyo, tarandam kaki kaduonyo. Kok lai baniaik dalam ati, lamo lambek ka sampai juo, lamo lambek ka sampai juo. Bagurau samalam kini, nan bagurau basamo-samo, nan bagurau basamo-samo. Tandonyo dazen lai sati, dapek batamu malam iko, dapek batamu malam iko. Ah, tu ah. Agiah kariak Tanjuang Sandi tu dah. Agiah gandang. Yehe. Aha, raso makan sadaun. Cikgu Malai jo tukang rabab. Ndak PHK lai, Mak. Yo, dikabek tukang rabab ko siko. Nah, bantu share-share, bantu share-share. Wakatu jan cameh awak tambah wakatu. Kok acara samalam suntuak diselingi jo rabab bantuak iko, raso ka sero manakan baa di kito nan basamo tu. Di edisi berikutnyo, Mak. Sudah tanggal 16 ko, di edisi berikutnyo jo rabab. Oke. sanak. Kok lamo ciko soro abih. Tali satu sanak. Yehe. Bintang-bintang Bang Alek jan nono kano se. Bintang lu sampai target lah Bang Alek. Sudah ko kami pupuah Bang Alek mah. Lasuah lu pakai rabab tu ya. Salam persaudaraan lewat Dumai. Yo dah. Lasuah dah. Apolagi pakai kecapi. Ka pulau kito, ka pulau, ka pulau manjariang udang, nan bagurau kito bagurau, ati dunsanak nan rusuah buliah lah ilang. Oh, nan bagurau kito bagurau, ati dunsanak lah nan rusuah buliah lah ilang. Ulo denai bimbang jo ragu, dalam iyo udah bapalu. Denai manangguang mularainyo, denai manangguang nan akan duang, oi mularainyo. Sayang kanduang denai lah tahu, ibaraik buruang nan jo rantiang, ka tampek inggok samantaro, ka tampek inggok urang banyak, oi samantaro. Indak elok ka melu bana, jauah lendonyo padi Jambi. Oh, indak elok jo itu bana, jauah lah taibo ondeh-ondeh, oi badan kami. Ah, indak elok jo itu bana, jauah taibo lah dunsanak, badan kami. Oi, dek tukang rabab dangan lapak, pilinkan bana tali satu tu, bia suaro jo iko bana, kok abih bana kini kan lai malam minggu. Malik ai tokan lai tibo, kandak ka lagu Bang Malik, oi nan taraso. Baparak di laman surau, batanam daun di ruku-ruku, taragak badan jo urang rantau, musim pabilo jo dunsanak, oi ka batamu. Oh, taragak bana jo urang rantau, antah pabilo ondeh-ondeh, oi ka batamu. Bailang-ilang ati risau, bagurau malam minggu, kok taragak jo urang rantau, caliak foto dakanduang tagantuang di pintu. Kok taragak jo urang rantau, pandangi cukuik duo, sajak dunsanak ka tanah rantau, lah sarik bana landeh bana awak basuo. Sajak tacampak ka tanah rantau, lah sarik bana layo bana awak basuo. Tanah rantau lambek bamanuah, dangakanlah rabab samalam ko, lai bana takana kampuang, pitih lah sarik tuka rabab, apo ka dayo. Kok lai bana takana kampuang, pitih lah sarik nan kontan baa caronyo. Karatau di tangah ladang, buliah dibuo masuak parak. Oi urang rantau, capeklah pulang, kampuang lah rindu, landeh rindu, odek tadagak. Oi urang rantau, capeklah pulang, kampuang lah rindu, madunsanak, odek tadagak. Yup, Uda Sutan Palagak. Ha, main bola lai. Uda, Uda sayang, Uda. Itu yo dah. Para bintang Uda Sutan Palagak. Uda Maliang Itam, Syekh Malam, bintang awak caliak kan. Yehe, main bola tu. Koyak taruih dazen. Kisai. 1350 bintang awak, baru kurang bintang awak 1125 lai. Tinggilah bukik buliah didaki, durako dalam kalau bakalo. Oi, urang uli dapek dinanti, urang ko anggam apo ka dayo. Adiak banyanyilah, adiak balagulah, adiak. Nan bela banyak Uda marokok, beko ka padi oi karokongan. Sabana santiang iyo panokok, kayu maenjong nanyo pakukan. Uda barabablah, Uda barabablah, Uda. Kalau co itu taranyo papan, oh, nan di tara mangko dibali. Kalau co itu nan bakatokan, lah talek pulo di dalam hati. Adiak badendanglah, adiak badendanglah, adiak. Alah sairiang. Rigno RB, Facebook beliau merupakan seniman rabab pasisia. Mari samo-samo kito lestarikan. Rabab pasisia merupakan sebuah kesenian tradisional yang kini ko iyo lah samo lo jo saluang, lah hampir punah ditalan zaman, dan pencintonyo pun sedikit untuk melestarikannyo. Marilah kito nan tagabuang di Saluang Dendang Cimpago Talang ko basamo-samo kito mambangkik tradisi ko. Iko merupakan tradisi nenek moyang kito juo, Minangkabau nan punyo. Sia lai kalau ndak kito, bilo lai kalau ndak kini. Baru sekarang, oh, aku rasakan, tak punya istri, rasanya kesepian. Tiada tempat untuk mencurahkan rasa rinduku, berbalas kasih sayang. Caliak dek Uda, Uda Banda Aceh, di ujuang gunung, onde talataknyo. Eh, pandai jo, eh. Harato bando, onde labiah tandai kini, eh. Ha, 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 eh. Nah, Bang Alek paneh kan? Itu, jan main-main jo kami. Sanak Babintang, si Ai duduak dakek tukang rabab, santa lai bawa ka Padang lai. Kau lah kan. Ha, kamaraun cik lu. Dak ehem, ehem se doh, bintang ka dijuluak. Sabajuluak bintang nan pindah nak Ai duduak kamari ah. Bagati. Kalau ndak siko se sampai Dazen pulang. Pai jo Dazen Padang. Belok babelok, onde di ujuang tali, tali diambiak ka ampaian. Hayati. Nan si Ai ko yo digungguang dibaok tabang dek Dazen samalam kini. Tu, tarimo kasih Dazen hadirnyo. Tutuiklah dulu rabab baliau. Dapat. Tu. Terima kasih banyak dunsanak kasadolahnyo nan lah manyaksikan pertunjukan rabab pasisia. Dazen merupakan salah seorang seniman tradisi rabab pasisia. Namo Facebook beliau Zenikno RB. Silahkan bakawan jo beliau kalau dunsanak nan ingin bagurau rabab, untuak baralek, kenduri dan lain-lain, silahkan hubungi beliau. Nomor telepon ada di situ ya, Da? Tu. Silakan dibuka Facebook beliau, Zenikno RB, Zenikno Rabab. Tu, kaset beliau lah banyak, suaro rancak, awak gagah, kabanyo kini sadang marando, kok ado nan ka mancari minantu. Tu. Tu silakan hubungi beko, kalau payah-payah mau hubungi, hubungi sajo ambo beko. Ambo kirim nomor WA beliau. Itulah informasinyo. Tukang saluang kamari duduak, nak lamak gurau samalam ko. Usah bajanji beko ka bisuak. Bang Alek ka malapeh ao samalam ko. Ayo, tolong digeser-geser baliak. Atau digeser sajo kamari. Ayo. Bantu share-share. Bintang lu lai. Angek sanak. Baka lai, Pak. Oh, saluang bucik lai. Hah? Saluang ini saluang terus ya. Ya. Kamaraun. Sirina live ah. Manjalang ka tibo. Basiang padi padang magek, basiang padi padang magek. Yang anak mudo-mudo lah di siang, anak mudo-mudo. Nan dicari jikok ka dapek, nan dicari jikok ka dapek, sabana ibo hati nangko, sabana ibo hati nangko. Mak Gawai pulang dari musajik, Mak Gawai pulang dari musajik, dapek tender manceramah untuak rayo haji, lah dapek tender manceramah untuak rayo haji. Bang Alek kini lah sakik-sakik, Bang Alek kini lah sakik-sakik, lah minta tolong kirim bintang samalam kini, oi dunsanak, oi. Tolonglah. kini, cek malu ai, Bang Lek, baa ko. Sak minta-minta pena rami. Bari-arian lu dunia maya ko mah, Bang Lek. Tolong, Bang Lek. Tolong dicatat. Kato Japri sajo, Bang Malik Aitop. Ko, terima kasih, Bang Malik Aitop, 500 bintang. Lah minta-minta Bang Lek malam kini ah. Baa tu? A nan salah di Bang Lek? Di ma lo latak sisiak nan tak elok ko lah. Ha, 6,5 lai nyo Bang Alek minta-minta dulu samalam ko. Tolong Bang Alek, sia nan manolong Bang Alek masuak sarugo yo. Cek Bang Alek samalam kini. Jadi dunsanak, sabanta ka, kambali awak ka laptop. Gurau samalam suntuak, karano tadi Mak Gawai baliau dapek undangan. Jadi pas barabab tadi, lalu dapek tender. Pai mancaramah ka masajik. Ci capek siapa pulang tu. Eh, ilo tingga dakek masajik. Bakaja no pulang. Mandanga, alun abih cak salonenan Cempako Talang lai. Atau mudah-mudahan beko amplop ceramah tu tibo di dalam katidiang Mak Sati. Lah, amplop ceramah tadi tibo dalam katidiang Mak Sati. 700 lai Bang Malik. Eh, Bang Alek tu. Bang Alek je baru lai. Dia yo Bang Alek eh. Dia yo malu dek Bang Alek kini dak ai. Di baa carito tu. Tolonglah cek demi Bang Alek, selamatlah Bang Alek malam kini. Iyo, iyo pado pailo ai. Ai lah itulah nyo. Tingga 700 itu lai, alai ado kesempatan lai nah. Tapi kok indak 700 bintang, ai tapaso lapeh malam ko. Lapeh aka lai. Iyo ka pai tukang rabab. Bagian sajo. Ado lai. Lapeh Bang Malik ka sarugo. Amin, amin, ya rabbal alamin. Atuah. Tu cek Bang Alek nah. Jadi bermohon-mohonlah Bang Alek kapado sagalo dunsanak kito malam kini ko, kito tambah wakatu ko, untuak manyalamaikkan Bang Alek daripado Bang Alek sansaro, malam kini ko ditambah wakatu. Ba dunsanak kasadoalahnyo Bang Alek, Bang Malik Aitop, kasadoalahnyo nan dak tasabuik namo tabilang gala, untuak bagurau samalam suntuak ko baa caritonyo. Iyo kok ka jadi kito adokan atau baa? Iyo betu Mak Gawai? Tolong dek Mak Gawai jo bicaro. Tanggal bara ka kito adoan? Mak Gawai. Ha, penceramah lo balo. Yang pulang-pulang baliak kau sajik, Pak. Iya, bangih urang kau. Ndak lagi monitor. Iya. Alun ado nan komen lai. Diagiah lagu dulu. Ambun Pagi, kandak Mak Katik Maju Indo. Ah, Mak Katik pastilah baranjak lo ko. Tarimo kasih banyak, Bang Oje Ramli, 500 bintang lagi. Tingga 200 dah nyo Bang Alek. Salamaik Bang Alek. Tapi kok ndak dapek 200 tu, tak dapek aka kami tu ah. Ajan salah-salahan cikgu, jan bangih-bangih ka cikgu. Tu salah Bang Alek nah. Wah. Dabok-dabok darah si ayah. Ah, cari baca. Woi, ditolong. Ditolong dek mintuo. Onde, onde, onde. Alhamdulillahirabbil alamin. Salamaik jo Bang Alek malam kini. Agiah tapuak tangan ciek lu. Lah dabok-dabok darah lo tadi nah. Susu ka baa lah tah. Agiah tapuak tangan lu. Agiah tapuak tangan lu. Ya. Ah, tu nyo, ha. Tu. Kalau asal cukuik bintang, tak balagu tak baa. Nan pantiang ai ko jan jadi pai samo dazen tu, ah. Baa tadi tu, ade, ya Allah. Tahlah kau den kecek. Jageh dulu, Ambun Pagi. Alai nak jadi doh. Lai ka pulang sorang ah dazennyo. Dazen nyo lah rencana tadi nah. Lah panjang rumpuik tangah sawah. Jarami ka ma dikisaikan. Oi, biluluak batanam padi. Dangakan banalah dek ayah. Dek Mak Katik ka nan lah lalok. Ambun pagi sagiko dulu, carilah kasiah samo elok. Hoi dek kito jarang batamu. Hoi dek kito jarang batamu. Ah, itu lagu Mak Katik nah. Selamat malam, Pak Samsir Safes. Salam sehat dari Pak Pekanbaru. Semoga sukses selalu. Amin. Pak Samsir Safes, selamat bergabung Saluang Dendang Cimpago Talang. Silahkan diikuti halaman kami, cari di Facebook ya Pak, namonyo Saluang Dendang Cimpago Talang, aktifkan notifikasi loncengnyo supayo tahu kapan kami menyiarkan secara langsung atau mengupload video-video rancak segeh-segeh tentunyo. Mak Sabarina Sati, nan caramah mamak denai Mak Gawai tingga pesawat jo, konsumsi lai nakan. Konsumsi lai nakan, Mak Sabarina Sati, Cikgu Malai, induak kaset kato Perantau Palu. Oh, itu. Jadi, ongkos pesawat sajo konsumsi lai, nan tukang dendang lah oke. Ah, baitu caritonyo. Tarimo kasih, Mamak. Ata. Ba dek dunsanak kasadoalahnyo. Siapo-siapo nan lai ka mansyur maisi katidiang buliah ditulih namo dulu. Dak ka kito inggo gadang keteknyo, mulai dari 1 juta sampai ka 20 ribu. Buliah. Tarimo kasih Pak Uji Ramli 500 bintang dan Mintuo Susi 200 bintang. Sabuik andalai ciek sanak dari Tanjuang Pinang, Pak Nasur. Alhamdulillah ciek Bang Alek kuah. Alhamdulillah Bang Alek salamaik, Bang Alek doakan nan bakirim bintang panjang umua, murah rasaki, sehat walafiat selalu, begitu seluruh pencinta SDCT. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sudah ko agiah lagu Bang Alek. Walaupun Bang Malik Aitop nan mangirim, lagu tetap untuak Bang Alek karano pemenangnyo Bang Alek malam kini. Ya. Terima kasih Pak Malik Aitop 200 lai bintangnyo tertanda Saluang Dendang Cimpago Talang. Bara jumlah bintang kito? 2700 bintang. Bang Malik Aitop, apo lagu Bang Malik Aitop? Kok kurang tasapo dek kami, mohon maaf kami nan sagadang-gadangnyo. Demi ai apapun akan Abang Alek lakukan, iyo. Walaupun mamintak-mintak den rami dak jo baa. Iyo. Mak Sati baa tu? Miririk katidiang lo nah Abang Alek, lai mintak-mintak bintang aja. Atah. Riki Ruza, salam dari Batam, Yop. Jan lupo sanak sabuik andaleh lagu Pak Nasrul, yo. Makasih banyak, Bang Malik. Bang Alek, tolong tanyo lai. Tadi bintang lah diagiah, kini Bang Alek tanyo lagu Bang Malik ko apo. Jan mamintak-mintak se Bang Alek. Lagu kawan dak do buan. Agiahlah Bang Alek dulu, Alang Babega. Hati-hati Bang Alek ko ajo lagu Alang Babega ko, ya. Nah, tu ah. Oh, itu. Nah, tu Alang Babega nah. Diagiah dulu Alang Babega. Pak Uji lah golo tadi ya. Untuak bagurau samalam suntuak ambo sarahkan sajo ka pendengar semuanyo. Tolong bara nan rancak ambo mangikuik sajo, nan jaleh tukang dendang surang tangguangan ambo. Ah, tu agiah tepuk tangan lu. Untuak dunsanak kito Bang Uji Ramli nan barado di perbatasan Timor Leste. Duduak Bang Alek dek tanang-tanang, duduak Bang Alek oi tanang-tanang, ka dendang iko dibaokannyo, dibaokannyo. Kok carai kasiah jo tukang dendang, kok carai kasiah jo tukang dendang, ka kuruih indak makan, Bang Alek nangko, Bang Alek nangko. Pak Uje, wakatunyo kito sarahkan ka sanak sapaguruan, sorang tukang dendang, tanggungan ambo pulo nakan. Ha, tarimo kasih banyak-banyak, Mak Freddy. Bang Uje Ramli nan barado di perbatasan Timor Leste, berarti tu lah duo urang tu ah, nan manangguang tukang dendang, tingga konsumsi se lai. Jo pesawatnyo kamari. Dima lo bang urang kayo, ai. Bang Alek urang biasonyo. Nenek. Tu contoh eh, lah mintak-mintak pena rami. Ha, dima lo tak urang kayo eh. Iyo. Mintak tolong. Nak salamaik. Ya, Bang Alek. Ah, a lagu Bang Alek. Manyo Bang Malik itu, baa kok ndak kalua di layar awak Bang Malik itu ko? Bintang tibo. Mak Gawai lah pai mancaramah lo ko. Agiah sari lamak, agiah se. Sari lamak, sasek dulu. Makan yo tambua. Samo ya. Nai nani nana, nani nana. Tuan Muda, samalam Tuan Muda, bantu share-share dulu ciek Tuan Muda. Sari lamak makan batambuah, nan kanduang dalam daerah sinan juo, dalam daerah nan kanduang sinan juo. Nan lah patuik ati den rusuah, nan kanduang dalam tangan urang mambao, oi, dalam tangan den mama urang mambao. Sari lamak makan jo sagu, dah kanduang karangan nan mudo, karangan anak dah kanduang, oi, mudo-mudo. Nan basaba denai dahulu Bang Alek, oi, jikonyo untuang ikan juo, jikonyo untuang Bang Alek kirimkan juo. Ka Mamak Denai Perantau Palu, kini pesawat jo konsumsi lenyo kan mantun curitonyo dunsanak ambo di Lapiak Gurau STCT. Basamo mangko manjadi supayo sukses gurau kito samalam suntuak ko. Nyo nomor katidiang, ko nyo nomor katidiang gurau samalam suntuak. 55420102792153 9, tukang saluang Mak Sutan Endah, tukang irik katidiang Lapiak Gurau SDCT tu nyo. Awak lah komunikasi jo Mak Gawai, kini Mak Gawai sadang manghubungi Eka Sutai. Jadi bisuak ambo dapek kaba dari Mak Gawai, Mak Freddy, ya tu ah. Ah, tu caritonyo. Lah sudah komunikasi, berarti tadi Mak Gawai ko kuah manjalajahi masajik. Pokoknyo amplop pai mancaramah, masuakan ka katidiang Mak Sati. Eh, bagurau pailah rusuah nan kanduang, eh, gurau nan lah amak macam iko. Gurau nan lamak nan ka rimbo. Weh, ko padiah. Koto Tuo ka rimbo. Dunsanak, tolong komen. Beko kalau Bang Uji se mangomen baduo jo Mak Freddy, Mak Sati, Mak Gawai tu balau se bagurau. Piawa rami-rami. Tolong dek dunsanak jo bicaro, komen, tinggalkan komen di bawahnyo. Iyo, Mak Kabe pi manggaro. Iyo, Pipik sedang manjadi. Kalau lai tanggal 16, awak makan jo ceredek bareh baru. Tapi Mak Kabe panen raya. Mak Freddy panen bawang. Pi lah, santa lai masuak ka katidiang. Kalau layar mamak, ndak Bang Malik Aitok doh. Hah? Samo jo mamak nakan di layar mamak, ndak juo ado kalua Bang Malik Aitok doh, tapi layar mintu lai ado, pasti ado masalah tu nakan, tamasuak Mak Harimau Agam kalau di layar mamak lai kalua, tapi iyo, ndak kalua Mak Harimau Agam doh. Jadi Mak Harimau Agam ko ado yo? Kalua lo tadi. Di kami ndak ado kalua doh, Mak, ah. Di HP mamak ado Malik Aitok ko, di HP mintu kaluanyo. Dah Malik ko ndak ado kalua siko doh. Ah, diagiah dulu Koto Tuo ka rimbo. Sambia dunsanak kito. Yo. Yo, Mamak Anwar Effendi. Kalau tanggal 16 awak makan jo ceredek ka ma Mak Kabe ko liau ko. Ai, Koto Tuo pai ka rimbo. Mancari kayu ka patanah. Oi lah dapek baolah pulang. Oi baibo, ibo den cako. Aia tajarang bareh indak. Anak mamintak makan juo. Ai, nan baibo-ibo den cako. Kito ko aratinyo namo Malik tu aratinyo maharaja, cek Bang Alek. Raja segalanya. Murah hati, rendah hati, besar hati, semuanya yang baik-baik ada pada Bang Malik Aitop. Iyo santiang Bang Alek. Makasih yo Bang Alek. Di ambo Malik Aitop ado, Bu, yo. Kalau Harimau Agam indak ado. Di awak ndak ado kaduonyo, ah. Mak KB manunggu padi di sawah, Bu Yel, tak ado sinyal di Pondok Sawah, Mak KB, oh, bitu. Da Putra Perdana, selamat malam. Tu, talambek datang ari ko sanak, Uda Madi Sutan Mantari-mantari deh, ka mano sae Mamak yo tadi. Lanjut Mak Gawai. Mak Gawai lah ado juo ko Mak Sati? Ado lah. Baa ko HP ku ko? HP ku masalah ko. Berarti ado lo kan? Berarti Mak Gawai cak ko lah lalok. Assalamualaikum sanak sapaguruan kasadonyo, tanggal bara ka kito adoan bagurau samalam suntuak. Tolong dek dunsanak bicarokan iyo mantun do, Bu, yo. Iyo mantun bana nah. Tak ado nan komen mah. Iyo kan rencana awak. Atuah. Ndak ado nan komen doh. Ndak. Ndak ado nan komen, berarti ndak ado setuju gurau samalam suntuak. Batigo situ awak si tigo gurau. Terima kasih bintangnyo Bang Malik, kalau dak sampai target bintang aai ka dibaok dek tukang rabab Bang Malik. Deh, deh. Yo antahlah. Pak Wairi. Ba Pak Wa, tanggal bara awak sarancaknyo? Kameh-kameh ambo dulu Pak Zulkarnaini Perantau Palu. Terima kasih. Baru. Iya, terima. Itu sudah sering tu. Baru ah. Udah sering. Udah sering tu. Asta. Bakameh-kameh ambo dulu Pak Zulkarnaini Perantau Palu. Permanenan so lah lapak dulu Mak Sati. Iya. Ayo, Mak Sati ka bakameh-kameh dulu yo. Kalau apo mangga lo laris manis, lah licin kini nah. Mangga namonyo? Mangga jongkek. Singgalang Jaya lah, lai uni, Tuan Muda. Tuan Muda bantulah bagikan ciek lu, Tuan Muda. Tuan Muda ko. Tuan. Tu di ma lo urang gurau tu, ah? Caliak gurau awak lah. Mak Opet, assalamualaikum sanak, gajah ka Sungkalang. Sanak, gajah ka Sungkalang Parak Kina. Parak Kina, Singgalang Parak Kina. Gajah. Sanak gajah. Sanak gajah. Iyo, ka Singgalang Parak Kina ciek sanak tu. Dialiah mungkin nak. Atau digasuik. Oh, dunsanak kasadoalahnyo, ukua jo jangko lah tasuo dek si Aai ka pai jo tukang rabab dek ko ah. Karano bintang kami lah cukuik lo. Ah, tapaso Bang Alek, baa canai ko. Jadi ndak ko. Ndak. Pai se lah lai. Si Aai ko iyo intai-intai lo. Pai se lah lai, cek. Pi bintang lah sampai tadi. Tu panduto awak namonyo lai. Ndak buliah gitu-gitu doh. Ndak jadi doh Bang Alek. Jadi ukua jo jangko lah tasuo. Nan Aai lai ndak jadi pai jo tukang rabab doh. Ah, beto informasi eh. Jan cacameh lo Bang Alek. Lo dabok darah Bang Alek santa ko ah. Kama lai. Anu. Iya. Alai, ko katu lampiang abih, ko ado sanak manunggu komen dunsanak awak tanggal baranyo lai. Ko ndak ado nan komen, awak gurau jo lai. Ah, batanang dulu cek Pak Wairi, ayo. Diagiah dulu, anak urang Sabuan Leleh. Anak urang untuak Pak Nasrul, barado di Tanjuang Pinang, urang lamo stok baru. Anak urang Sabuan Daleh, yo Tuan, singgah ka rumah si Sutan Mudo, si Sutan Mudo, singgah ka rumah si Sutan Mudo, si Sutan Mudo. Oi, bakandak kami bari namanyo, oi, kandak dunsanak. Samalam ko, dek samalam ko, kandak dunsanak. Samalam ko, sansai badan den. Barakalah model mananti Pak Nasrul, oi, jo Pak Nasrul. Bilo basuo, bilo basuo. Oi, jo Pak Nasrul. Bilo basuo, bilo basuo. Ayo. Mandanga se lai iyo. Mandanga se kini dulu. Malakik, bisa bakirim bintang, mungkin jaringan, pangaruah jaringan lu. Iyo. Pengaruh jaringan. Kama lai. Dunsanak, mungkin ciek lagu lai. Samalam kini ko, kito lanjuikan bincang-bincang kito. Tantunyo hari Selasa. Selasa tanggal bara baru ko? Lamo lai. Alun lai. Lamo lai, ya. Berarti Selasa, Kamis, malam Minggu. Malam Minggu itu lah rayo tu, alun lai. Alun lai. Alun lai. Tanggal 2 baru. Berarti sabaliak. Ah, berarti wak kanai malam takbir tu. Tanggal 9, takbir nak. Awak ganti harinyo. Hari Jumat. Jumat, berarti Kamis Jumat. Ya. Iyo, Selasa, bisa Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, ampek hari titirik. Bako Jumat malam takbir, urang rayo Minggu. Malu dek urang rami, aai mah Paal. Henen, nen, nen, ne, Bang Alek. Badendang samalam suntuak saluang dangdut. Yo bantulah bagikan dunsanak. Yo, oh dunsanak. Ha, bantulah bagikan. Atah. Jadi, bincang-bincang bagurau samalam suntuak kito, kito lanjuikan hari Selasa. Mudah-mudahan sadiolah komen dek dunsanak nan lain dek ko. Mangomen se, ndak yo muah. Atah. Baa lai, kama lai. Ah, diagiah ka Piaman Lamo, panutuik lagu nan iko. Bang Uje bana di ujuang pantun. Sambian Pak Uwairi, jadi. Disapu sadolah. Kok di kalender beda? Bakabun gambia di atehnyo, kabun gambia nak urang taeh, urang manggaro sambia santai sadang manunggu toke datang, tibo toke putuih rago. Galeh karambia ko, ah. Depak, ah, Wairi dangakan melah. tu juo. Iyo. Atok janjang bagonjong ampek, di ateh janjang 40, merek Pasa Banto Labuan Oto, lah barombak mode baganti jo nan baru ai. Oi, dek kasiah tadorong amek, bagaimana nai minyak panuah, cameh manjago, kok talenggang takuik ka kasiah. Kok tahu urang musim pabilo, yo pawai eri ka basuo neda. Ai, ai. Oh, Tuan ai, musim pabilo ka basuo lai. Iyolah, yo. Ai, barangkek dari Rawamangun, Pauji Ramli, ai. Lai capek tibo di Merak, lah masuak oto di Bangkauni manuju ka Tanjuang Karang, Bukik Kamuniang, lai dakek di Lubuak Linggau, singgah sabanta di Gunuang Medan, kito lalu di Padang Panjang parantian. Sayang, ka Bang Uji Ramli lah batahun. Antah ka sampai, antah ka indak, oi, mamintak jo ibo ati, tolong sampaikan kasiah sayang, sakik ko lai dapek ubek, damam ko buliah, mintak tawa kok nyampang, nan punyo tahu, bialah samo kito tangguangkan. Bamulo asa mangko tajadi, malati Gunuang Karakatau dek ombak malantiang tinggi, tibo di bumi pacah balah, balahan bumi jadi duo, sabalah jadi pucuak Jawa, sabalah manjadi ujuang Lampuang, itulah Merak Bangkauni, ai. Mulo ka rusak badan diri, dek takana maso nan lampau ka mambuek batin manangih luko ati, kok tambah parah pado mambuek ati ibo, bialah suruik denai salangkah, bialah jarak jo nan